Sanibonani wengane zakwethu, uGodole okaNkomgodole umfana, kanti udaba ke niluphethe. Sanibonani eNquthu, sanibona enzala abantu. Cha, sengifikile, sengigalelekile nomkhonto wesizwe nguGodole. Uma uGodole khona awukho umasipala osafe, ayikho imeya esafe. LI Shabalala, sengifikile uIL Shabalala, ngathi kunjalo, IL Shabalala, umeya waseNquthu. Umeya waseNquthu, kwenzakalani? Abantu eNquthu abanamanzi, ukhona uyimeya noma uyimeya ngegama? No, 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 no. Mshengu, umkhonto usufikile baba, ayikho imeya safe ngikhona. Uyabona nje mawubheka lapha koChibide, lutho, amanzi awekho. Uzobheka eNdwalane, lutho, amanzi awekho. Lapha eThula, uye koMbokodwe, lutho, amanzi awekho. Uye koMbewunye, lapha kwaMbewunye kangifuni nokuyikhuluma yakhona, ngoba uma kunezulu imoto angeni, abantu behliswa kude, behamba ibanga elide abantu bakaMbewunye, kodwa ikhansela uButhelezi ukhona, wenzani? Akenzi lutho. Buthelezi Shenge, yini umsebenzi wakho njengekhansela? Nampa abantu ibridge lingekho, akungeneki lapha ngakwaXimba nje, ngeke uzungene ukusuka lapho uya le phesheya, abantu abakwazi ukungena. Ukhona kodwa ukhansela weshenge, ayilungi izinto, umkhonto ugalelekile, anginalanga lonke, angidlali. Siye kofahlaza, lutho nje, indaba zamanzi koVumankala, oShabeni, lutho amanzi, eMaduladula lutho amanzi, eSigqumeni lutho, lapha eK lutho amanzi, kuye lapha koSandlwane e4 lutho amanzi, kuye kosa ibani isavuya lutho amanzi, kuye ko lapha eNkobe, eNkobeke kuyabheda impela, kubheda bhedi, kusemakhaya khaya, kodwa kuthiwa umeya ukhona, amakhansela akhona, kodwa kuseney'ndawo ezikanje, angeke size sikuvumele lokho. Siya lapha koHlazakazi, lutho indaba yamanzi, fana abantu bephuze nenkomo nempongolo, kodwa nina amakhansela nomeya niyakwazi ukuthi nizenzela wena amanzi, nibiza amavatelikani, lutho. Umkhonto ufikile, ugalelekile leNquthu, sukumani nime ngenyawo, ngiyeze Nquthu, ngizofika nezikibha, sixoxeni ukuze nizokwazi ukuthola amathuba omsebenzi. Angeke size sidlale abantu abangasebenzi, amasele IFP, lutho, ngeke uze ukubone lokho, ngeke uze ukubone kwenzeka. Kuya lapha kwaManxile, amanzi awekho sidala, kuzoba sehlathi dam, lutho, amanzi awekho. So kufuneka kwenzeke njani lapha eMkhonjana? Lutho, akukho nix, angeke ngani zakwethu, ngeke, ngeke, angeke nje kuze kulunge sidalo. EMagongoloza lutho, amanzi awekho. Entanye Endlovu lutho, amanzi awekho, ngeke, ngeke ngani zakwethu, ngeke, ngeke. Kuzoba seMabululwane, awekho amanzi. Hey, ziningi indawo zaseNquthu ezingenamanzi. Ukhona umeya uIL Shabalala, ngiyacabanga ukuthi uIL Shabalala meya, sengifikile, ngigalelekile. Welinda Mkhwanazi, ikhansela lalapha ku Ward 3, yini ungafuni ukunaka abantu, ubashaya indiva? Linda Mkhwanazi, yini leyo yenzayo? Indaba zenu zonke ke ngiyazazi ngaphansi kwamasipala waseNquthu, ngiza nazo njoba zinjalo. Lobuseleni benza lapho kwamasipala waseNquthu, lamathende wanikeza abangani benu, lokuqashana ngobungani kulo masipala waseNquthu, ngiyiphethe zonke. Namhlanje bengisafuna ukunikeza ngithi nje ihafinyana, sengizazi zonke indaba zenu. Meya uShabalala, sengikhona, sengifikile. Bantu baseNquthu, umkhonto usufikile, ushintsho selifikile, umkhonto uzogwaza eNquthu, abantu eNquthu bazosebenza, intsha yaseNquthu izosebenza. Sikhathele manje ukulokhu sixhashaza, sukumani nime ngenyawo abantu baseNquthu, niyezwa? Ningabe nisavuma ngempela ke manje ukuxhashaza, ene ngiyeza lapho without fear or favor anyone. Ngigalelekile nomkhonto wesizwe, iqembu elizokhulula abantu abamnyama, iqembu elizokhulula abantu baseNquthu. Senibanjiwe nqi lokhu nibiza abantu ngeshoshovu, nithi ishoshovu zenkatha lezi, ulusha lwenkatha, intsha yenkatha. Hey, siphelile leso sikhathi, nginitshele, niyezwa? Ngiyanitshela, sekunjalo. Umasipala waseNquthu phansi ngawo, umkhonto uyeza uzogwaza eNquthu. Ngezwe abantu baseNquthu kuthiwa nawuvotela kakhulu umkhonto. Bafana bakithi, ningapheli amandla. Ngiyazi ukuthi abanye benu bayesaba ukuvela nezikibha zomkhonto, bavele begqoka izikibha zenkatha bese befike bevotela umkhonto. Qinisani impela ke lapho. Ningesamawuze ukuthi awufuni ukuvela, ungaveli, uyigqokele sona isikibha senkatha bese ufika uvotela umkhonto. Sengiyalwazi udaba, seniyibambile le ngqondo yalaba ebolile ukuthi benifide ngokudla, beninikeze ukudla for one week, emva kwalokho ngeke niphinde nibabone. Sithi phansi ngenkathi enquthu pha. Eyi, ngaze ngakashawa ingwici mani.